Ukanantal uto olal winik, ukanantal umalo bileja, ukanantal mauyantal elelob yetel, ukanantal mauyantal de gases de efecto invernadero cuyálalo lejela utial ukanantal upihtalshan le contaminación cuyántalo lejela letile meyahob gujolintal y chile sistema metropolitano utial ukanantal yetel umeyahtal yala balo watamis meya tzapkajot virtumen lenojalachi un Mauricio Vila Dosal. Bello el shock cubetal tumen le Instituto Tecnológico guaytunos cajiljo tu hetzaje cada juntul mac San Samale cupatic wacupulic tac 760 gramos yala shlala balo tutanahob tilehela kuyalale yane leti le kututa lobo yane leti le metalo wachichich balo yetel ulak jejelas kanaan balo ichulak kanaan balo bexik batik shantiteshe bey hun hatstile no kanan meyahil kubetal wa Yucatán utialuts atantal le shoko kuyuchul kushub hasta tumen le pala lobo tuyo la lejela le usnojochi le Secretaría de Educación y tu nos lumil Yucatán y un Liborio Vidal Aguilar tu cuba certificados de primaria y eter secundaria ti que sientul almaco te secundaria kukabatik Jacinto Pat te tu cajil ya escaba bello le no halacho tu shimbatashan le nos molayil tushkutzabal shoktile secundaria técnica número 49 tetukail holka cantunil tush tumuchuba yetel mama tzilo beshantata tzilo kansa shokob yetel hol popilob unahilob shok tulaka lobe utmasho tutzaho kahot bil lebasho kananti le unahilob shoko Ichula kanan baloxik batik titeshe le chef kukabatik Iracema Martínez Lozano yan ukansik uyuchul chakal hanal ti humpel oray utial utzabal uyoch si diestulul mako lehela yetel uyanta juntul robot de tecnología alemana beitu no kutzabal kahot bile yetel lehela Beije ukabet kunsal tak 16 pelel electrodoméstico. Se ukatiale lugar umeyas lejela kumeyas tal tumen le roboto. Beituno kusabal ojet bile le ushokilo wa ukansa hilobo yanubetal te tuken el jueves chumuk quinte club libanés kutsokole kusabal kahot bile yanutoholtik chan 200 pelel peso. Le bukas tak in cash bile yanukabet kunsal utialu betal utstile unahil kaimedeo beshano ula kanan balo le la hachcheta kanan sikbatik titeshe le buen fin kuyalalo tile hapela yanu betal tukinil 18 tak 21 tile winalil noviembre le hela yanu betik hachcheta malopta le konol wa Yucatán te ichile kinova kutso kole yanu tsabal hehelas balo kahot bil yetel kombil yetel uyensal utojolo tak casi 13,000 el unahilob konol yanu yok sikubau y chile nos canan konolte y chile kinoba veo le Procuraduría Federal ti consumidor yanu betik shan jejelas me yahob ti chuk le hela utialu hetzele tulakale unahilo konol kuyaliko yan uyensiko utohole balobo kachuk take wahacha kubetiko watan ukonikob shan le balo kuyaliko yan ukonikobo tu tsoke sigbatik titeshe te tu kahil umam tsoku kubul le antahob ichi le programa kukabatik peso a peso le hela utialu tsabal anta ti cientulul productores te tu kahil umam yetel 17 pelel u comisaría y lob Ichile antahobotian herramientas maquinaria yetel ulak núcleo hachetas kanan utial uyuchul meya yetel umas malo kunsale jejelas meya hob kubeta lobo beyo le nohochile apoyo kutsabaltile productividad agropecuaria waitunos lumil Yucatán kujolintal tumen Manuel Suárez tu kaholta le hachichichmeya kujolintal tumele ujalachil ukahil uma yungas par Ventura Cisneros yetel umoktanil umeya utial uyusil le uma ni lobo